Assalamualaikum, halo guys, welcome to YouTube channel. Kembali lagi di channel aku Lintang Nur Safia Ramadhani dan kembali lagi di channel Mistera TV. Jadi kita mau mukbang Dan sebagai ganti kita nggak pakai masker, tapi tenang aja, kita ganti dengan mukbang seblak yang super pedes banget. ini guys. Ini kita baru beli dan kita juga bakal buat tutorial cara membuat masker ya guys. Atau mau membuat masker sendiri tanpa membeli kemasan lagi gitu. Maaf Jadi guys. langsung aja kita mulai. Jadi kita mau buka dulu. Apa sini buka kepala. Ini gimana ya? Sini. Pakai gunting. Iya pakai gunting gue guys. Tapi sebelum itu jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Oke. Subscribe itu gratis, kalian gak akan rugi. Kalian tinggal ketik doang, masa gak mau sih? Kalian jahat banget. Semoga yang udah subscribe kalian masuk surga, amin. Yang Amin. belum subscribe gak apa-apa sih. Moga-moga murah di subscribe ya. Aku tunggu sampai 5 detik, kalian harus subscribe. Ini guys, ini 1, 2, 3, 4, 5. Thank you guys yang udah subscribe. yang belum nggak apa-apa, tapi di subscribe ya. Atau yang baru berlangganan di channel aku, jangan lupa di subscribe. Oke. Berlangganan. Sini. Ini tuh langsung jadi satu gitu. Aduh. Ah, panas. Ih. Bentar. Tuh, 2, 3. wih. Kayaknya ini enak banget dah. Itu panas tau. Oh Wow. my god. Sampahnya. Ini taruh plastik sini guys. Jadi aku makan itu langsung jadi satu gitu. Oke guys, kita mau mulai mukbang. Langsung aja kita makan ya. Selamat makan. Adikku makan ini guys, udah disiapin tuh. Ini udah ada jajan-jajanan gitu guys. Mukbang banget nih. Mau apa? Oh my god. Oke guys. Langsung aja Ini kita makan. baru aja mau makan tuh guys. Baru aja mau makan. Iya nggak apa-apa. Mau sosisnya. Oh my god. Berarti cut. Jadi kita langsung makan ya. Enak banget. Tadi guys, ada tadi. halangan. Ini enak banget, tadi saat di-cut itu aku makan berkali-kali. Enak guys. Udah murah, enak, banyak lagi. Tuh. Enak deh. Idaman banget. Nih, coba kerupuknya. Ini apanya nih? Kerupuk atau apa? Nggak tahu dah. Makan aja lah. Enak banget. Ini sedangkan aja kurang pedes, enaknya yang pedes. Ya ini. Iya kayaknya. Ambil tisu. Ambil. Gimana tisunya? Jadi cari. Cut dulu dong. Bentar ya guys. Oke guys, kita mulai Ini lagi. lucu banget Karena ada halangan terus. musibah. Ini sumpah hot banget. Enak. Tapi enak sih guys. Lain kali kita posting lagi yang kayak gini. Kayak challenge gitu, tapi insya Allah guys, karena belum pasti bisa gini lagi. Karena kita mau umroh. Ayo kita umroh lagi. Malah dia ngomongin umroh. Enak sih kalau sendirian nggak habis nih mungkin. Ya soalnya ada banyak banget. Aku pernah guys beli yang 8.000 itu, tapi bukan di situ juga. Itu enak sih. Enak tapi itu nggak aku makan sendiri sama mama. Itu juga banyaknya kayak ini, tapi kok beda gitu, banyakan ini sih. Padahal ini cuma 5.000. Murah banget.
kalian harus sabar kalau mau beli. Soalnya antri banget. Aduh. Enak guys, andai kalian tahu. Andai kalian makan, pasti enak. Jangan makan ini guys. Jangan lupa subscribe channel Mistiara TV. Dan channel tentang Nur Octavia Ramadhani. Kalian di subscribe ya guys. Jadi belepotan. Maaf ya guys. Banyak banget gangguan. Kayak Enak gini banget. aja. Apa? Minta. Bagas enak banget. Minum dulu ya. Tadi airnya tuh tumpah guys, banyak banget, parah banget. Punya aku guys. Tumpah. Tapi ini udah aku singkirkan. Coba. Tinggal sisa sedikit guys. Yang tadi itu lebih banyak dia loh. Aku juga sosisnya. Nih, sosis guys. Enggak. Ini Sendawa. apa ya? Ini apa? Sendawa. Ini apa? Kayak Yang tahu komen. ya ini loh. Dekatkan. Guys, nggak tahu ya, mungkin tuh kan malah tumpah. Mie. Bukan. Iya. Baru sosis sudah pedasan. Tapi ini bener enak banget guys, dan murah banyak lagi. Pedas. No. Ambil di dalam. Tugas udah mau ludes. Enak banget. Ini beli di dekat rumah. Nggak boleh. Duduk. Nanti kita kasih emot ya guys. Oke guys, ini jadi gak kita habisin. Maafkan perilaku, sifat atau perbuatan kita yang memalukan atau yang salah. Kalian stop menghujat ya, karena kita juga baru belajar untuk menjadi YouTuber atau mengusahakan untuk yang terbaik buat kalian. Oke guys. Lanjut, maaf. Ya Allah. Banyak banget halangan. Enak banget dah. Enak. Habis ini kita Ngapain? Habis ini kita mau ngapain? nggak tahu. Duh, enak nih. Maaf banget guys. Maaf banget guys. Ini karena udah habis. Bye bye guys. Jangan lupa di like, comment,
dan subscribe. Bye bye guys.